Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang sinong mga personal na pamibi as in kahagadan, as in mga minasunod. Para sa Diyos no na pagtabang sa pagsasadiri dolot ni Nene del Rosario, sa Diyos no na tabang as in marahay na salud ni na Arnaldo II, Arnold Kirby Bunyag, dolot ni Benang, ni na Donna Viel Maria and Gerald Theodore Rodriguez, dolot ni Benang, para sa marahay na paglalakbay as in marahay na salud ni na Jerome Rodriguez, dolot ni Eya, para sa marahay na salud ni Carmen and Cindy Bunyag, dolot ni Benang, para sa kaligtasan as in marahay na salud ni na Maylene, Mary Jean, Roderick, Joseph, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy, Luis, Marie, Christian, John, Nathaniel, dolot Kanyantero and Decena family. Para sa kaumayan ni Irish Solen, dolot ni Pat Morales. Para sa kaligtasan ni Justin and Eloise, sa marahay na salud kan mga empleyado kan Provincial Assessor's Office, as in sa espesyal na intensyon kan Lord's Little Flock Covenanted Community. Para sa mga kalag kan mga minasunod, sa kalag ni Father Luan Harsha, ni na Joni Aguirre, and Father Pedro Relioso, sa kalag kan mga gada na miyembro kan Lord's Little Flock Covenanted Community, espesyalmente ni Purita, Celeste, Fe, Salve, Lorenzo, as in Maria Paz Corazon, sa kalag ni na Cipriana, dolot ni Mila Rubio, ni na Maria Mirna Jr., as in sa gabos na kalag sa Purgatorio, dolot ni Nene de Rosario, sa kalag ni na Arnaldo Rolando Sr., Rolando Jr., Remedios, dolot ni Benang, sa kalag ni na Saturnina, Gregorio, Aaron, Antonio, Epifania, Maria Clara, Juan, Irene, Ronald J. Nelson, dolot Kanyantero and Decena family. Sa kalag ni na Luisa, Aurora, dolot ni Malu Bendicio, ni na Rosalina, Liborio, Salvador, dolot ni Augusto, Bunyag, asin sa gabos na kalag sa Purgatorio, dolot kan Matias family. Ngunyan, iyuan ka 21 Domingo kan ordinaryong panahon. An pag-ako kan sakramento kan matrimonyo, sarong tanda na anduang tawo, igwanin pagtubod asin tiwala sa lambang saro. An mag-agom, nagsasarig sa kakayahan kan lambang saro, anuman ang mangyari sa inda. Siring man kaini ang relasyon niyato sa Diyos. Ang tunay na pagtubod niyato sa iya, bakong gikan sa pakasabot, kundi gikan sa pagsarig niyato sa Diyos, siring sa pagkamuot. Ang pagtubod minaagi sa panahonin kadikluman, na kung sain minaluya ang paghiling niyato sa Diyos. Ang Diyos, kundi balos kan maluya natura kan tao, na iyo ang nagpapadiklom kan sa iyang pagtubod. Ang mga babasahon ngunyan, manunungod sa mga panuga, na ginigibo ninuhuli kan dakulang pagtubod asin pagkamuot. Ang satong selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Felix Joel Bernales, Director kan Oremus, asin Spiritual Director kan Caceres Renewal Communities. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Kaugmahan madaling makakaagaw, kundi kabuyan sa samuyang tahaw. Kaugmahan madaling makakahanan, kung kami sa imo pinahuli. Umanin pag
Panantaan sa tuyang selebrasyon, sa ngalan kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurangan ta, ang pagkamot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontaan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumbisal ako sa Diyos na makamhan, asin sa indo mga tugang, tanagasala ko yung makuri, sa isip, sa tataramang, sa gibasan, sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, nakapamibis sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa tuwan Diyos na makamhan, asin pakapatawadan sa tuwang mga kasalan, darawon kita sa buhay na dahil kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuwinungan, sa mga taong bahay ang buko. Inuumaw ka, rinurukyawi ka, sinasamami ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka, nakula mo, kamurawayan. Kangurangan na Diyos, Padre langit nun, Diyos Amang makakamban. Kangurangan ang Panginoong Yesu Kristo. Kangurangan na Diyos, Poteo kan Diyos, Akikan Ama. Ikanan ang papara, kan mga kasalan, kan kinaban. Kaheraki kami. Ikanan ang papara, kan mga kasalan, kan kinaban. Ako sa mong pagkimahera, ikaw na nagtutukaw sa tuuhan Ama, kaheraki kami. Kahit kasanaan banal, ikasana ang kagurangan, ikasana ang turong kahanan ka. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos, na ginibumoan kaisipan kan mga paratubod, na maging saro sa buot, tawan sa imong banwaan, na kamutan ang binuot mo, na mauton ang pinanuga mo,
tanganing sa tao kan mga kinabanon na kadibad idan. An sa mong mga puso mapamugtak diyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli kay Yesu Kristong kagurang nanyam sa imong aki, na kay bamong nabubuhay sa nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya Kanta Taramon. Matukaw po. Pagkagada ni Moises, ipinadagos ni Josue ang paggiya sa mga Hebreo, pasiring sa panugang banwaan. An enot na babasahon, dapit sa pakikipagtipan sa Sikem, na sarong pagbago kantipa na ginibo sa Sinai. Binagunindaan sa indang panuga na magdadanay sinda sa pagtubod sa Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Josue. Tinipo ni Josue ang gabos na tribo nin Israel sa Sikem. Dangan inapod niya ang mga kamagurangan nin Israel, ang mga pamayo, ang mga hukom, saka ang mga eskriba, asi nagtindog sinda sa atubang kan Diyos. Nagsabi si Josue sa bilog na banwaan, siring ang sabi kan kagurangnan na Diyos nin Israel, kun maraot sa saindong mga mata ang maglingkod sa kagurangnan, magpili kamo ngunyan kung si Isay ang paglilingkodan. Ang mga Diyos na sinamba kan sa indong mga magurang sa ibong kansalog, o ang Diyos kan mga Amoreyo, na andaga iniero ka na nindongon yan. Ako asin ang sakong pamilya, maglilingkod kami sa kagurangnan. Nagsimbag ang banwaan asin nagsabi, harayo sa mo ang pagbaya sa kagurangnan sa paglingkod sa ibang Diyos. Ang kagurangnan na sa tong Diyos, iyo sinagpatukat sa to, asin sa satuyang mga magurang hale sa Ehipto. Harong nin kaoripnan. Sinagibo kanahilingtang mga darakulang tanda, asin nag-ataman sa to, sa gabos na dalan na linakawan niya to, asin sa gabos na banwaan na inagihan. Kaya maglilingkod man kami sa kagurangnan, ta siya ang satong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Namiti asin hilinganin do, taan kagurangnan marahayon. Namiti asin hilinganin do, taan kagurangnan marahayon. Pag-uumawon ko ang kagurangnan gabos na panahon, danay an umaw sa iya sa sakuyang nguso. Sa kagurangnan magpapamuraway ang sakong kalag, magdangog ang mga mapakumbaba asin magugma. Namiti asin hilinganin do, taan kagurangnan marahayon. Ang mga mata kan kagurangnan pasiring sa mga suripot, asin ang sa iyang mga talinga pasiring sa saindang pag-arang. Ang lalawgon kan kagurangnan laban sa paragibong maraot, sa pagtaras sa daga kan pagirumdom sa inda. Namiti asin hilinganin do, taan kagurangnan marahayon. Nagagrangay ang mga suripot, dinangog kan kagurangnan, asin sa gabos nindang kahorasaan inagaw sinda, harani ang kagurangnan sa mga wasak ang puso, asin ang mga runot ang espiritu ililigtas niya. Namiti asin hilinganin do, taan kagurangnan marahayon. Dakol ang kamalasan kan suripot, alagad sa gabos na iyan, aagawon siya kan kagurangnan. Babantayan ang gabos niyang tulang, ni saro dyan dai mababari. Namiti asin hilinganin do, taan kagurangnan marahayon. Tinauan ni San Pablo nin hararom na kahulugan ang sakramento kan matrimonyo sa ikaduwang babasahon. Para kay San Pablo, ang relasyon kan mag-agom nakakabaing sa relasyon ni Kristo sa simbahan. Siring man,
ipinapasabot sa to an kaborunyogan kan simbahan asin ni Kristo. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, magpasinarakop sa kopan kamo sa pagkatakot ki Kristo. An mga agom na babae sa mga sadiring agom na lalaki. Siring sa kagurangnan, huli taan agom na lalaki, payo kan agom na babae, siring na si Kristo payo kan simbahan. Siya na iyoan para ligtas kan hawak. Siring naan simbahan, nagpapasakop ki Kristo. Siring man ang mga agom na babae, sa mga agom na lalaki, sa gabos na bagay. Mga agom na lalaki, kamutan nindo ang agom nindong babae. Ninsiring ki Kristo, namutan niya ang simbahan, asin ipinaubaya ang sadiri para sa iya. Tangani siyang mapabanal, paglinig sa iya, paghugas sa tubig, sa tataramon. Tanganing iatubang niya sa iya man sana ang simbahan. Mamuraway, mayong ati, o kusot, o anuman nakabaing kundi banal, asin mayong digta. Kaya katongdan kan mga agom na lalaki, ang pagkamuot sa saindang mga agom na babae. Ninsiring sa sainda, man sanang mga hawak. Ang lalaking namumuot sa iyang agom na babae, sa sadiri namumuot. Tamayo lamang ning nauungis sa sadiring laman. At anganing, pinapadakula asin inaataman iyan, siring kan gawe ni Kristo sa simbahan. Huli ta mga kabtang kita kan sa iyang hawak. Sa dahilan na ini, babayaan kan tao ang ama, asin ina, asin isasaro sa iya, sa iyang agom, asin ang duwa, magiging sarong laman. Ang misteryong ini dakula, ako nagsasabi, kaini manunugod ki Kristo asin sa simbahan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa ka ng Ebanghelyo, susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dakol ng mga disipulos, pagkadamog sa iya, nagsabi, masakit ang tataramon na ini. Sisay kay ni ang makakaako. Aram sa laog niya ang nagugurob-gurob, dapit kay ni ang sa mga disipulos. Nagsabi si Jesus sa inda, napapadungkal kamo kaini, kung matanaw nindo ang akik ang tawo na nagsasakat sa kunsain siya dati, ang Espiritu iyo ang nagtataunin buhay, ang laman mayo nin anong pakinabang. Ang mga tataramon na sinabi ko sa indo,
Espiritu asin buhay. Alagad igwa sa indo nin mga dai nagtutubod. Taaram ni Jesus, magpuon pa sana, kung si Isay ang dai nagtutubod, asin kung si Isay ang mapasaluib sa iya. Asin nagpadagos siya. Huli ka ini, nagsabi ako sa indo, na mayonin makakadulok sa ko, kundi ang dati ng tinugutan kan sa kong ama. Huli ka ini, dakol sa sayang mga disipulos, ang nagtalikod, asin dahil na sa iya nagiba. Nagsabi sa Jesus sa 12, kamo, buot man nindo na magralayas, nagsimbag sa iya sa Simon Pedro, kagurangnan, sa kiisay kami maduman. Yaon sa imo ang tataramon nin buhay na dahing kasagkoran. Kami nagtutubod, asin arami na ikaan banal kan Diyos. Ang maray na bareta din sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. So, Diyos maray na aldaw sa ito gabos, mga tugang. So, hinot sa gabos, siyempre, mapamidbidan kita. Primerong bes kita nagkahirlingan digdi sa opisina, asin kapilya kang CRC, Catholic Renewal Center. Okay? So, ako po si Father Felix Joel Bernales V, taga-Iriga. Doon po ako pinangaki, asin tubong sa kuyang pagklase digdi po sa Camarines Sur, sa Caceres. Nag-high school po ako dyan sa Seminary Minor, asin nag-college, asin sa teolohiya, duman po sa Major Seminary, asin inordinahan po ako kan taon 1995. Okay? So, ang mga parokya ko pong na distinuhan bilang kura paroko na lang bilang parokal bikar kada akol. So, bilang kura paroko, inot kong parokya, duman po sa Palisong Bula, Camarines Sur, San Jose. Ang ikadua kong parokya, Santo Domingo, Nabwa. Ang pangatulo po sa Santo Domingo, Nabwa. And then, pangatulo, Santo Domingo, Iriga. Nuestra Señora de Angustia. As in, 2014, tama? 2014, si Arsobispo Terona, pinadara po ako sa misyon sa Arizona, Phoenix, Diocese kang Phoenix, Arizona. So, 10 taon po ako duman, nag-abot pa lang po ako kan Sarong Aldaw, kan Pizza 21. And then, nag-report pa ako kay Arsobispo Rex Andrew, kasuugma, tinaon sa kuan sa kuyang appointment sa Indo bilang spiritual director. As in, ikinaugma ko po, as in, sa mahuyong buot, sa mapakumbabang buot, inakukuan sa kuyang responsibilidad bilang sa Indong spiritual director digdi sa CRC. Okay? So, the more na magkakaibanan kita, the more na magkakamidbidan kita. Opo? Okay. Yan ang inot. Getting to know. Getting to know. Pangduwa, ulit Santa Misa ni, masermon na ako. Anong punto? Sarong punto lang po ang matatao ko pong giya, leksyon sa Ebanghelyo tangunyan. Importanteng nanggad. Tano, kung naobserbahan nindo, ikaperang Domingo na kita, 21. Ang Ebanghelyo tangunyan, Kapitulo 6 kang Ebanghelyo ni San Juan. Importante yan. Ayun po, importante. Gusto ko nga nindong pag-abot nindo sa arong, kung anong din sa yung Biblia, basahon nindo ang
Ano ni? Ang kapitulo 6 kang Ebanghelyo ni San Juan. Takon naobserban nindo puon pa kan ika-17 Domingo. 17, 18, 19, 20, 21. 5 Domingo na po kita na pinagbabasa ta ang Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6. Naghali ako sa Arizona, sa Phoenix, sa parokya ko, ika-17. Duman ang uhuri kong misa duman. 17 Domingo kang ordinaryong panahon. Oh, nag-abot ako digdi, iyo pa nagdaan sa tuyang ibig sabihin ano? Importanteng gayo sa mata kan simbahan, pinapaintindi sa tuya ang leksyon na makukuha sa Ebanghelyo, Kapitulo 6 ni San Juan. Tano? Iyo po sinasabing the bread of life discourse ni Kristo. Taini sa kapitulong 6 kang San Juan, iyo po yan ang biblical foundation, biblical basis ta po kan sa tuyang pagtubod kang tunay na presensya ni Kristo sa sakramento ni Eucharistia. Basta challenge ko sa inyo, pag duman nindo sa arong, basahon ni Tano. Sinabi ni Kristo dyan, ako ngayaan tinapay nin buhay. Ang sa kuyang laman, tunay na kakanon. Ang sa kuyang dugo, tunay na inumon. Ang magkakankan sa kuyang hawak, magkakaganing buhay na daing kasagkoran. Kaya, so mga nagdadarangog kay Jesus, kan magdadarangog ni Jesus, kan panahon, kan nabubuhay ano, digdi sa Ebanghelyo tanong yan, tayo ni ang panghuri. Ano, masakit ngayang tubodon ining katukduan ngayon ini. Kaya ano, nagngungurob-ngurob sinda. Sabi digdi, nagngungurob-ngurob sinda, asin nagsabi, masakit ngayon. Kaya ano, sabi, kadakol ang nagharali. Kadakol ang masakit. Di makatubod niya ako ta. Paano man nga maging kakanon asin inumon an sa iyang hawak asin dugo. Kaya, ano sabi ni Jesus? 12. Kaso core group niya sa 12. So, ang iba kaya sa mga disipulo para sunod. Lagadig ba siyang mga BFF, mga core group, mga barkada niya. Sinabi niya, ano man nga kamo? Buot nindo na magralayas, magarali, talikdan ako. Maringan niya si Pedro. Ako yan, nakasimbag. Kagurangnan, sa kiisay pa kami maduman, yaon sa imo ang tataramo ni buhay na daing kasagkoran. Kami nagtutubod, asin arami na ikaan banal kan Diyos. Pagayunon na simbag ni Pedro sa kagurangnan, mga tugang kong sa pagtubod. Okay. Sinabi ko, iyo po ini ang Biblia, ang basihan kan pagtubod ta kan the real, truly, really present an sa tong kagurangnan sa Eucharistia. Iyo, tunay. Pagtano, ano ang basihan ta? Ta si Kristo mismo yaon sa Eucharistia. Ta ibang reliyon, ang ibang, lalo na mga protestante, dahil nagtutubod kang the real presence of Jesus in the Eucharist. Kitang mga Katoliko, nagtutubod. Si Kristo, tunay ng God. Okay? Taano? Okay. Ini ang basihan. Lalawig. Usually, magsermon ako, dikit lang. Ay, halipot. Pero ngunyan, gusto ko kamong haloy kitang dahil haloy na ni Dok naghahalat. Kaya sermonan ko kamong halawig. Ayo, halawig. Tano, magayon pong igwa kitang maray na pagkaintindi kang teolohiya kaining Eucharistia. Okay.
aram nindo, ang kinaban linalang nin kagurangnan ni Diyos. Sa paanong paagi? Sa iyang tataramon. Powerful words. Iyo, poderoso ang tataramon ng Diyos, poderoso, transformative, powerful, kaya magtaram ang Diyos, nagiging realidad. Naintindihan niyo po? Pag magtaram ang Diyos, is. When God says, is. Ibig sabihin, reality, nangyayari. Kaya, balikan nindo ang Biblia, unang pahina kang Biblia. Genesis. Paano linalang ni Diyos? Magkaigwa ngayanin, let there be light. And there was light. Itong anumnal daw, pag magtaram ang Diyos, nahihimo, reality, creative. O kaya ang sa tuya pong teolohiya sa creation from nothing to something. Yan ang definition takang creation. Halisa, mayo, pero ang Diyos pag nagtaram, naging igwa. Something from nothing to something. Creation. Tataramon kan Diyos. Yun. Okay. Unang Biblia, Genesis. Dumanan man nito ang unang pahina kang libro ni San Juan. Ano sabi kay San Juan? Ang tataramon nani tao. And the Word became flesh. Si isa ini, sa persona ni sa itong kagurangnan ni Yesu Kristo. Ibig sabihin, itong tataramon na powerful, ang tataramon ng Diyos, naging arog tao. Kaya si Kristo, totoong tao, as in totoong Diyos. Okay. So, ibig sabihin, si Kristo, sabi nga ni San Pablo, si Kristo, iyo ngayaan, imahin kan invisibling Diyos. Jesus is the image, is the icon of the invisible God. Okay? So, itong Diyos sa Old Testament, sa Lumang Tipan, dainahiling. Alagad, nag-reveal, nagpabisto ang Diyos sa paagikan sa iyang bugtong na nani tao. Okay, nagets nito ang kwen. Okay, balikan tanan na ang paano kita nagsasabing na si Kristo ang kagurangnan tunay niyaon sa Eucharistia. Okay. Balikan nito itong kanhuring pamanggi. Last Supper. Kanhuring pamanggi. Kan sa itong kagurangnan, tinugdas niya ang Eucharistia. Ano sabi ni Kristo? Ini ang sakuyang hawak. Ini ang sakuyang dugo. Ano ko na nga sabi? Ano ang tataramon? Creative, transformative, nangyayari. Ninhulit ang sa itong kagurangnan, Diyos, ang sa iyang tataramon, powerful, creative, nangyayari. Ayun. Kaya kan si Kristo magsabi, ako ang tinapay ng buhay, ako ang tunay, ang sa dugo tunay na inumon. Ano ibig sabihin kan? Totoo. Totoo. Kaya lalo lugod, mailing doon sa Ebanghelyo kang Kapitulo 6 na yan, lalong dinudoon ni Kristo, Amen, Amen, Amen. Ang si Simon, magkakan kat sa kuyang hawak, mag-inom kat sa kuyang dugo, magkakaganbuhan na dahil kasagkoran. May mga nagharali, masakit ngayang, tubudon yan, nagharali. Ano ginibo ni Kristo? Dahil niya. Di man nagsabi si Kristo, nagsusubalang ko.
very ko sana, symbolic sana yan. Dai, lalo lugod ni Kristo. Nagsabi, ninulit ano? Tunayan sa iyang, sinasabi niya, tunay ng God na si Kristo. Sa kaya nga ni, iyon ni sa kuya pong pangaturugan, kasi gusto kong mangyari sa CRC na totoo, actually binasa ko ang sa indong mission vision na ng God na grounded sa tataramon ng Diyos as in grounded sa Eucharistia. Tadyan kita makuanin kusog sa Eucharistia taning ipadagos ta an sa tuyang misyon bilang parasunod kay Kristo. Di po? So yan ang doktrina kang the real presence kinin sa tong kaguranan na Jesus sa Eucharistia. Inulita siya po, sinabi niya na nagad na tunay na kakanon, tunay na inumon kan sa tuyang buhay. Okay? So yan lang, sarong punto lang po. Tabo ko ng kundakol ta malilingawan na nindo. Sarong punto na sa indo pong pag-urup-urupan ngunya na Domingo ini. As in, pag uli nindo, basahon nindo ang Kapitulo 6, kang Ebanghelyo na San Juan, tapuon pa kan Hulyo 28. Tanda ko yan tayo huring misa ko sa Phoenix. O hanggang ngunyan, 5 Domingo na, iyo po ang satuyang pinag-urup-urupan, as in, pinagpangadyian, ang diskurso ni Kristo sa iyang tunay na presensya sa Eucharistia. Kaya sabi ni Kristo, sabi ni San Pedro, kagurangnan, sa kisay pa kami maduman. Yaon sa imo ang tataramon ng buhay na daing kasagkoran. Ninulit na kami ng tutubod, as in aram mi na ika ang banal ng Diyos. Amen. Matindog po sa pagpahayag ng pagtubod. Gabos po kita, nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makamhan, kagibo kan langit asin kandaga, kan gabos nahiling asin day nahiling, asin sarong kaguranan na si Yesu Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos sa panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kagligtasan, naghilig siya halis sa kalangitan. Asin nani laman, huli kan Espiritu Santo, Kivirhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkot sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom, sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadihan, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kakurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sama asin sa aki. Siya kay bakan ama asin kan aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa pagi ng mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa rong bunyag sa pagpatawad ng mga kasalan. Asin naghahalat ako kan pagkabuhay luwat ng mga gadan. Asin kan buhay na maabot ng panahon. Amen. Pamibinin banwahan, daraw niya to sa itong mga pangangipo sa Ama na naggigiya kan sa tuyang buhay, asin nagmamakulog sa tuyang mga kapurisawan. Ang sa itong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayokan simbahan, padagos na magsunod sa kagurangnan sa bilog nindang puso, sa bilog nindang kusog, asin sa bilog nindang kakayahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, gaan sa mong pamibi. Tanganing magkusog ang sa tuyang pagtubod, asin matabangan kitang isabuhay ini araw daw. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyagaan sa mong pamibi.
Tanganing matalastas niya to, na ang Diyos nagtatao sa to, kan pinakapusog na patunay kan sa iyang pagkamuot, sa nagdadanay niyang presensya sa sagrado sakramento. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ng higaan sa mong pamibi. Tanganing sa saindang mga pagsakit, ang mga naghehelang sa satuyang komunidad, orog na magsari ki Heso Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ng higaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, magkamit kan buhay na daing kasagkoran, na panuga ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ng higaan sa mong pamibi. Magtuninong kita nindikit na panahon, asin ipamibin man yaton sa itong mga personal, asin partikular na kahagadan. Lalo na itong pinangakuan niya itong ipapamibi ng mga persona, ang sa itong mga mahal sa buhay, mga naghehelang, nagtitiyos, nasa ospital, asin po katuninungan sa kinaban, aram ta po dakol ang kariribukan, ang gyera, na solamente man lang ang kapangyarihan ng Diyos ang papatapos kan kariribukan digdi sa kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, sa imong dakulang pagkahera kasin pagkamot, himatayan sa muyang mapakumbabang pamibi, asin tabangan kaming danay na magsarig sa imo. Dawa marumarom ang liwanag, dawa maribok ang kadagatan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matuko po. Ipinagpunan
Matindog po. Magpamibi ka mga tugang, tanan sa asin sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nahulikan sa rosa ng sakripisyo nin pagampon, mabawi mo ang banwaan para sa imo, kaugaying warasan sa mo ang mga balaog nin pagkasaro asin katuninungan sa imong simbahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sin makaligtas, na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana dahil kasagkoran. Nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nasanggawad ka sa mga may kagadanan sa bagsikkan sa imong pagka-Diyos. At angani, itinagama mo na bulong sa samo mansanang pagkamagagadanon, asin kung ano ang ikinapahamak kan mga nawara, iyo man ang ilinigtas mo sa inda, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya buonin mga angeles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo, sagkot paman, out pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang sa mga tingog sa kaugmahan nin magkaeriba na nagsasabi. Diyos ning mga Ang langit asin kan sa imo, kamurawayan Hosana sa ladan ang minaligtis sa ngaran ng kagurangnan. Hosana sa Maluhod po. Kagurangnan ka ng gadan banal, asan gabos na linalang na inataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo, ulit sa imong aki, sa mong kagurangnan na Yesu Kristo. Sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin day ka nag-uuntok sa pagtipon kan banuan para sa imo. Taning poon, pagsirang, sagkod pagsulnop kanal daw, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo, tanganing mabindisyonan, papagkanigong pabanalon, kan iyuman sa ng Espiritu, tanganing maging hawak as yung dugo, kan sa imong aki, sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Sa sayang pagbuot, sinisilibrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkuhan yung tinapay, asin magpasalamat sa imo, nagbendisyon, binakas yung tinao sa iyang mga disipulos, na sabi, magakok, kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak,
na idudulot para sa Indo. Siriman pakapamanggi pagkuhan yanin kalis asin pagpasalamat sa imo. Nagbendisyon asin itinaw sa imo disipulos na sabi, magako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tanin kalis kan sa kuyang dugo. Kan bakgo asin danay natipan napapabuluson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami kaguranan, kami nagromdom, kanakaligtas na pasyon, kan sa imong aki, asin kan makangalas na pagkabuhay liwat, asin pagsakat sa langit. Siriman kami naghahalat, kan sa iyang ikaduwang pagdatong. Nagpapasalamat na nagdudulot sa imo, kaning buhay, asin banal na sakripisyo. Lilingya namimibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan hostya, na sa pagsakripisyo kayan, minawot mong maulian buot. Itugot mo na kaming binabago, kan hawak asin dugo, kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod, na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, taning kaiba, kan sa imong mga pinili, makamtan mi ang pamana, enot, kaiba kan orog, kapalad ni Virgen Maria, ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, kaiba kan sa iyong mga santos, apostoles, asin mamuraway na martires, as patin gabos na mga santos, sa danay nidang pagsurog, sa atubang mo, nagsasarig kami matabangan, ining hostya, kan sa mong pakipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninungan asin kaligtasan sa bilog na kinaban ang sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga papagkanigwang magsarig sa pagtubod asin pagkamot. Kay bakan sa imong surugon si Francisco sa mong papa asin sa mong obispo si Rex Andrew. Kay bakan gabos na obispo asin gabos na klero asin kan bilog na banwaan na tinipon mo kaugaye ang mga pagkakan sa kaining pamilya na binuot mong makiatubang sa imo, maugayo nama, kay raking pagsaro sa imo, ang gabos mong aki sa iman sinda na warak. Ang mga tugang nyamong gadan, asin gabos na nagpapagayagaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akon sa imong kahadean. Naglalaong kami, makakaduman, taning sarabay kaming mapano, sagot paman, kan sa imong kamarawayan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan, sa pagin niya, binawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, sin kay banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makamhan, kasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Natukduhan kan mga nagligtas na tugo na sin pinatuod kan Diyos no nakaugalahan, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, papanalon ang ngaral mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buod mo sa dagat, insilin sa langit. Ang samong kakanod sa araw-araw, itao mo sa uyang munyan. Asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin aray kami ang narahas sa sugo, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danin na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kalayaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo, hari pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkabaronyog, sosog sa imong kabutan, ika nabubuhay sa nag-aade sa kapanahonan, kan mga panahon, Amen. an katuninungan, nin kagurang danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinaroan ka mo nin katuninungan. Peace to you, katuninungan. Katuninungan sa inugabos. Amen.
Maluhod po. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasaalan kang kinaban. Paladan mo inapod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan. The body and blood of Christ bring eternal life. Matindog po. Kagurangnan, namibi kami gibuan na bulong na panokan sa imong pagkaherak, asin kaugaying himua, kaming magtalubo, asin siring sa mag-uswag, tanganing makapagaya-gaya kami sa imo, sa gawas na bagay, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para Ang- sa pamibi Pamibi, sa ikasanggatos na taon kan pagkorona kan imahen ni Ina. o mahal na Biren, nasa Senyor de Peña, Francia, nagakataripon kami ngunyan,
Sa pagpasalamat sa imo, hulikan sa imong pagiging ina as in reyna. Orog na ngunyan na sa mong pinipintakasi na ikasanggatos na taon kan pagkorona kan sa imong milagrosong imahin. Pinapanibago niya mo ang sa mong pagdusay bilang sarong banuan. Sa pag-umaw sa imo, susog sa itinugdo sa mo kan sa mong mga magurang. Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, siempre la Reina de nuestra región. Malay na sa mong inagad sa imo, danay mong hanapon ang mga nalalagalag mong mga aki, asindaron mo sinda sa pangataman, kan sa imong aking si Jesus nakagurangnan. Nyamong divino rostro, nanunuga kaming patamanon, danayon, asin palakupon, ang sa mong pagkamot, asin debosyon sa imo. Ang manang banal, kan sa mong kamagurangan, kasabay kan sa mong maugmang pag-awit, kan himno nin pagkamot, kan pagpasalamat na tao. Resuene vibrante el himno de amor. O Nuestra Señora de Peña Francia, ba't la reina, inang maherakon, sa mong buhay, hamis sa sin paglaom. Yaon kami sa imong atubang. Tabangan mo kaming madaraan sa imong inang pagkamot, asin mamangyaring ataman sa mga tugang niya mong nangahipo. Rog ng mga maipelang, at mga dukha, asin na api, asin na lambang suksok kan ginaban. Lugod sa mong aldaw kaming peregrino nin paglangom, sabay nagiras, kan kaugman nin magturugang, sa kahadayan ni Jesus, sa imong aki, kung sain kami giraray, nagaharubay. Viva la Virgen, viva Nuestra Reina, viva el Divino Rostro. Amen. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Felix Joel Bernales. Thank you po, Father. Ang sa tuyang mass sponsor, Absalon Abio and family, ang akolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro laiko, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa Indo. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Day po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magduko kamo sa pagbindisyon. An kagurangnan kan Diyos na nangingibabaw sa gabos na pagmati, magbantay kan sa inyong mga puso, asin sa inyong mga kaisipan, sa pagkamit bidasin pagkamot kan Diyos, asin sa iyang aki, sa tong kagurangnan, Hesu Kristo. Amen. Atin bendisyonan, kan Diyos na mga kamhan, Ama, asin ang aki, asin Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa Indo, sagot paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninuan ni Kristo. Salamat sa Diyos.